Kenyal dulu, Jo. Cek, cek, satu, cek. Cek, cek, satu. Hey, wait, wait, go, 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 go. Kenyal dulu. Wayah joh. Inggih. Suksma. Antuk galah sané gedé bareng titiang, ngiring Ratu Ida dané sareng sami ngrereh genah ring sajeroning genah sané becik, mangda napi sané kapti ring sajeroning taksu druéné sané kangkat sida paripurna. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring sareng-sareng nunas ica, dumugi astu napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, ngaturang ayah ring genah linggih Ida Pragyan Embang, dumugi astu sida ngamangguhan karahayuan karahajengan, dirgayusa panjang yusa. Malarapan antuk panganjali maduéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring linggih Ida Betara, Sang Pragyan Embang, sané malingga malinggih ring payogan Ida Betara ring sawewidangan Désa Pakraman Begawan Payangan duéné sané banget sembah bakti titiang. Rauh ring dané jero mangku lanang istri sané banget kasuciang titiang, para ratu, gusti, surya sareng sami, semeton, damuh Ida Betara sané banget tresna asih titiang. Suksma antuk galah sané katiba ring rahina sakadi mangkin puniki, titiang ngamolihang galah ngaturang ayah ring sajeroning taksu sesolahan calonarang druéné kangkat, sané kaayahan antuk para damuh Ida Betara, semeton Ida sareng sami. Suksma pisan, kapicang galah nyareng minakadi pamargi sané kangkat. Sakéwanten aksamayang pisan manawita malih bos-bos wénten iwang ring sajeroning atur prilaksanan titiang makasami, titiang lungsur geng rena sinampura. Ida dané sareng sami, sakadi mangkin puniki nglantur ring sajeroning pamargi karya yadnya puja walin Ida Betara, Pura Puseh, ring wewidangan Pura Taman Sari, pamekasnya ring wewidangan Désa Begawan sampun prasida giantar, mangkin nglantur ring sajeroning pamargi yadnya sané kangkat kawéntenannya minakadi sesolahan pacalonarangan. Ring sajeroning pamargi punika aksamayang pisan mangda sampun titiang wikanang ring sajeroning sang sampun wikan ring sajeroning adnyana, niki iraga napi ja saluir ring sajeroning pamargi kangkat, sampun pastika iraga sapatutnyané uning tatwa, susila lan upacara. Tatwa punika tetuek. Nak nguda iraga marame-ramean. Nak nguda ya koné iraga ngadang taksu sesolahan calonarang utawi pacalonarangan. Nak kénkén ya koné misi kakéné, ten dados ten daging asapuniki, nika tatwa tetuek. Mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka, apapun segala sesuatu padrawa kena raja pinulah. Artinyané punapi? Segala sesuatu hal yang kita calonarang utawi pacalonarang punika mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, pang sing kanti solah iraga ngaé soléh, niki iraga ngrereh sesuluh mangda prasida iraga introspeksi diri mulat sarira, nika kabaos sesolahan. Calonarang, calon bakal arang abu, iraga ajak makejang kal dadi calonarang puniki. Idupé kal pastika mati, nika té sané mawinan iraga nonton calonarang pinaka media tontonan lan tuntunan refleksi cerminan untuk menjadikan iraga lebih baik. Nika suksman calonarang. Ring sajeroning pamargi calonarang wénten satua kasatuayang, wénten wiracarita dualitas yang berbeda, kiwa kalawan ring tengen, darma katekening linggah. Calonarang nika pinaka paneges wénten simbol barong, wénten simbol rangda, tantra, yantra, mandala, aksara. Mandala niki genah. Ritatkala ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, silih sinunggil sesolahan calonarang genah ané madan patut, bukan sebuah ajang kontestasi, élingan. Pang sing iraga terkesan mablog ajung ngadang calonarang, liak main-main né amah dan lain sebagainya, sehingga euforia kontestasi terjadi, sing buungan ten kedean wénten rangda akéh tembus, wénten watang duéné sengkala, wénten biuta, wénten lara sané katiba. Napi mawinan? Mapan iraga ten éling kapining swadarma lan swagina. Nika sané mawinan campah lan ampah dadosnyané rered linggih Ida Betara, rered taksun linggih Ida Betara. Napi mawinan? Mapan iraga para damuh Ida Betara tan prasida ngemiik minakadi genah linggih Ida Betara, élingan. Calonarang bukan sebuah ajang kontestasi yang bersifat negatif. Calonarang adalah media refleksi, cerminan untuk mengajarkan kita menjadi lebih tahu arti makna kiwa lan tengen, darma katekening liak. Dharma nika sebuah ajaran, sebuah perilaku sifat baik, yéning sampun iraga madué welas asih, kasih sayang, dharma dasaré nika patut kamargiang. Léak berarti lenga ing aksara, léak, liak linggih ing aksara, léak liat cara pandang. Kéwala sederhana titiang, léak punika sifat. Nyén ja gedeg dogén, uyut dogén, marah dogén, nika ampun léak. Élingang. Uyut dogén, marah dogén, iri hati, dengki, nika madan léak, sakaning sing ada nak ngorang sirah léak, nas léak, ibu, Bu. Élingang, nyén ja demen uyut dini, nyén ja demen marah, caci maki, ujar ala, ngujar pegas, raga ba léak, sing léak to nak lén, iraga léak. Sakaning yén mani buin puan, yén raga mulih, uyut dogén, inget, "Oh, sing dadi uyut, yén raga uyut, berarti raga ba ngléak to." Mapan léak nika sifat, sifat iri hati, dengki, matsarya, mada, mabuk, nika sifat léak. Élingang. Pun, yéning raga ngerti ring sajeroning pamargi niki wantah konsep rwa bhinéda, dualitas yang berbeda namun satu kesatuan, sakaning wénten simbol seni adat lan budaya, barong, rangda, banten, nika simbol, élingang pisan. Simbol yang sudah melewati sebuah proses sakralisasi, nika simbol yang disakralkan, élingang. Niki barong yéning sampun kaupakara, sampun kapasupati, niki mawasta barong yang disakralkan pinaka pertiwiman Ida Betara. Boya niki Ida Betara, niki wantah lawat simbol Ida Betara. Tujuannya napi? Sebagai sebuah media mempermudah ruang gerak iraga untuk menuju Sang Pragian Sunia, nak sing tepuk niki. Sakaning raga perlu ngalih simbol dalam konsep tatanan bakti lan apara bakti, yén suba raga bakti lascarya tanpa pamrih, tan wénten simbol mapan déwa di déwéké. Sing dadi gedeg, sing dadi uyut, sing dadi marah, nika konsep bakti Tuhan Déwa ada di padéwékan. Mapan iraga sing ngidang ngeret ring sajeroning indria, sangkana wénten konsep apara bakti Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol, barong, rangda, banten, iraga makasami simbol. Nah, simbol puniki wenang patut kasungkeman, pang ten ampah, pang ten campah, Ida Batara tedun napak pertiwi, raga cuah cauh sing aruan ita. Ida Batara tedun napak pertiwi, iraga nungkat bangkiang saling tuding tur setiosnyane. Artinyane punapi? Tatwa uning kéwala etika, disiplin iraga ten nganggoang kita, artinyane punapi? Katiba antuk sot-sot pemuda rauh, reret linggih Ida Batara. Pun, mangkin ritatkala calonarang punika kaangkat, yening sampun iraga nelep ring sajeroning pamargi, wenang patut iraga jumbuh dalam tatanan positif. Tujuan calonarang sebagai sebuah regenerasi budaya. Tujuan calonarang sebagai sebuah media tontonan lan tuntunan. Tujuan calonarang sebagai sebuah pangruatan buana alit lan buana agung. Buana alit sira? Iraga. Pabalih tonton calonarang. Oh, yén nak bisa ngléak cara walunat girah cara calonarang iraga. Oh, yén iraga mlajah ané madan kadarman, satwaluya, Erlangga, Kediri, Empu Kuturan, beradak iraga. Niki sesuluh, sesuluh dualitas yang berbeda namun tujuannya sama. Moksatem jagat kita ya, tujuannya kelandun, sakémaon niki kabaos rwa bhinéda. Boya sebuah kontestasi. Nah, ritatkala calonarang yang sakral kasarengin antuk Ida Batara napak pertiwi, napak nika simbol keseimbangan punapi manusia dengan manusia, manusia dengan lingkungan, manusia dengan Tuhan. Napak pertiwi sor singgih basa mawasta tanah, tahanenah. Napi sané katahan, sat ripu, sat tetayi né ada di pawakan, sangkana ada nak kerauh munying, tebek iraga ban ané mangan. Napi nika? Keris, sangkana kabaos tumpek landep, dekatkan diri kita dengan yang tajam, pikiran, murek, awak ané demen ngedig tangkah, panyingak ané demen lédak, murek, sangkana ada tradisi munying kerauhan. Kabaos tumpek landep bukan sebuah kontestasi, sakémaon kerauhan pelih agulikan ten ngiring wastané, miring wastané nika. Pun? Élingang. Tapi tujuané wénten rangda barong. Mangda prasida iraga madué geguat. Ning kal kija, kal ka pura, kak muda ngaturang sembah pangubakti. Ingetang, da ngaturang bakti ngalih bakti. Napi ngaturang bakti ngalih bakti? Ratu Betara titiang pang kéné, pang kéto dan lain sebagainya. Betara matakon, "Tas taén ning nyampat di pura ning? Taén ngayah mapunia yak mayadnya di pura, men sing taén makadiang, kénkén raga kal ngidih?" Konsep terima kasih, demen menerima, demen memberikan, da ngaé manusa lek Betara pang lek marébat. Sakti Sang Betara ring Désa Begawan ring Payangan puniki, kéwala iraga tengah. Luih kaprabawan Ida Betara ring désa riki, kéwala iraga élah ampah. Kadi rasa ten éling ring sajeroning genah linggih Ida Betara. Mangkin wénten calonarang, wénten napak pertiwi, ritatkala calonarang angkat, wenang sananing aneluh, anesti naranjana, ané nglarang ring sajeroning aji pangugegan. Mamati-mati wong tanpa dosa, angawé ala, angawé biuta, angawé huru-hara, wenang katag, wenang kaundang. Nyén ja, siapa ja, diastun ulian melajah, meli keturunan, panugrahan Betara, ugig peplajahné, madué bapa, guru, siwa utawi setiosné, kéwala singsal ring sajeroning margi, ngadeg ring sajeroning angkara ring ampru tembangkan kalawaning mangkara ring pakusuhan, dasa panca tri dwi aksara karingkes naning ongkara sungsang, pelih pajalané, setata ngaé biuta dados undang nguda ring teka. Mintonan minakadi linggih Ida Betara, tujuané napi? Ngalih rasa saja sing Ida Betara sampun ngadeg ring sajeroning pertiwiman, barong jak rangda pelawatan iraga. Niki konsep apara bakti Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol, sangkaning Masupati, wénten ngeréhan, rah réruh menghadirkan, wénten ané madan calonarang. Calonarang sebuah tempat untuk membuktikan Pasupati Siwa sekala sampun ngadeg, ngeréhan panugrahan Hyang Betari sampun katedonan. Sekalané punapi? Media calonaranglah sebagai salah satu media untuk membuktikan Pasupati sekala niskala lan ngeréh punika sampun ngadeg. Sangkaning di calonarang dadi raga merekah, dadi raga jumuk, kéwala tetep dalam koridoran seni adat dan budaya dresta agama sané patut. Ten surya siu, ten satuara, ten ngujar abergas. Ringan. Yén raga ngatag liak mai ulian punyah nika catur wanara rukem panca gokala warsa nak belog ajum demen ajum padahal nika. Pun, apapun yang kita lakukan yang terkait dengan dunia sakralisasi, niki, niki, lan niki mangda saja. Pun, yén ngraosang liak, liak ring sajeroning sekala wantah iraga sipat, liak ring sajeroning niskala, linging aksara, ngulik ring sajeroning sastra, dasa bayu, dasa guna, idup pangongkara sungsang ring sajeroning awak, ulian meli, sepisan dedagangné ngalih panglaris. Jelék sajan, pang nyak bagus, pang nyak jegég. Ngalih iraga ané madan Kelabang Sutra, ngalih pis Arjuna, ngalih cingcing tangis, air mata duyung. Enduk jén bayu, pang nyak seger, pang nyak teguh, ngalih umbi bandeng besi kuning. Racik nika asukan makelo-kelo di awaké, sing ngidang ngendaliang, makelo-kelo dadi panglantih, pangéger, pangasrén, guna-guna, sing bisa ngaba, dadi pangliakan dasar ban meli. Unsur kesengajaan. Gelut panaké kadén bé siap bé guling, tepuk tai belék kadén KFC ajeng. Nika ongkara ba nyungsang, dasar ban meli. Wénten riki nak meli pangliakan ané nganggeh sing mabayah, dados. Wénten semeton ngaturang ayah dadi watangan, dados pintonan. Watangan puniki wantah konsep padiksan panyucian. Diksa dalam tatanan kasulingihan, uling pamangku dadi bawati dadi sulinggih. Diksa dalam tatanan pacalonarang, uling jelema dadi manusa dadi suputra pangidang dadi sujana. Di idup ia nak nawang mati, di mati ia melajah idup. Niki konsep padiksan, bukan sebuah kontestasi. Pertanyaan sederhana, suud pules ia kal kija, kal dadi apa, kal nguda? Itu yang perlu dipertanyakan. Apakah suud niki kal ngedig tangkah? Ten. Suud niki nelebang ring sajeroning pamargin saagama, banjar nolih iraga ngaturang ayah, suudné bangun berharap bisa menjadi lebih baik, bukan kontestasi. Raga ba biasa ngudek dan keris, ba biasa menék dadi watang pang satak ampurayang. Itu sebuah kontestasi yang bersifat negatif. Pun, nelep ring sajeroning margi niki konsép padiksan. Mandala, yantra, aksara, simbol. Simbol-simbol ring sajeroning aksara pingit wénten ring sajeroning pementasan calonarang niki gegoan. Ngiring semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng pamekasnya ring sawewidangan payangan ané madan Désa Begawan, ngawikalang ring sajeroning adnyana, demen malajah, katurunan, nunas ica, luir panugrahan, sabetén tanah, saduurang langit. Ten tiang raos pangliak ngugig duur tanah betén langit, enduk adané to. Sabetén tanah, dasar tanah, atala tala witala. Saduurang langit, Brahmana loka. Ada mirib ané ngiring panugrahan Betara, kéwala ugig pamarginé ring Désa Payangan. Dados pintonin watangan duéné. Dados pintonin semeton pangabih watangan duéné, minabta semeton pangayah dadi jero mangku pangayah. Dados pintonin. Silih sinunggil, juru ayah, juru undang, dados pintonin. Kemudian misi kéto, Pak, né batujuan calonarang, média réfléksi, cerminan, ngreresang sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Bén mani suud dadi ya ugig, pang nyidang ya ngisep sari. Ki tetuek tetujon calonarangan, regenerasi muda sekarang tidak boleh gangsaran jinak kirangan wiwéka, mangda uning tetuek, mangda uning tetebek ring sajeroning margi, pang ten campah pura linggih Ida Betara, pedalem nak odah-odah, nangiang pura ulian makedék makenyem salulung sabayang katuh, ulian iraga pelih matindakan rered linggih Ida Betara. Konsép calonarang satwaya cara isemat. Sematé cenik, kéwala ngidang yén ngrangketa tetanding, ngidang yén ngrangketa bantana, mabesik jegég ya dadi. Konsép calonarang keharmonisan pang ngidang iraga mabesik segalang segilik selulung sebayangkara. Ngiring, semeton sané kawéntenan ring ajeng, lugrayang. Luih ring sajeroning pamargi, pawéh panugrahan ring Dalem Tolangkir. Sahananing aluh pada sinranjana tumedun ring sajeroning catus pata. Wewidangan désa adat pakraman kagamel adep duén sétra Gandabayu semasana kang kinarak. Pawéh panugrahan kagamel adep Sang Pragyan Kahyangan Tiga Dalem kang kasinengguh. Siwa, Pragyan Durga, Durga Kala Buta.